Ya hemos analizado esta parte, esta primera sección. Ahora vamos a analizar la siguiente parte. Esas dos líneas, ¿de acuerdo? Entonces, vamos. Nos dice, leemos nuevamente. Si sumo las extensiones del Parque Nacional Huascarán y Cerros de Amotape, faltaría 861.424 hectáreas para ser igual a la extensión de Cordillera Azul. ¿Qué estoy entendiendo por este enunciado? Dice, si sumo las extensiones del Parque Nacional, aquí tenemos Huascarán y los Cerros de Amotape, aquí lo tenemos. Si sumo estos dos, faltaría 861.424 para ser igual a la extensión de la cordillera. Quiere decir, si yo sumo esto, todavía me va a faltar una cantidad de hectáreas para que sea igual. ¿Y cuál es esa cantidad que me falta? Este número. Entonces, si yo sumo estos tres, recién podrán ser igual esta cantidad de hectáreas a todas las hectáreas que tiene la Cordillera Azul. Entonces, como ya hemos entendido este apartado, vamos a resolver este ejercicio. Profesora, yo solamente tengo datos del Parque Nacional de Huascarán y los Cerros de Amotape, pero nos están pidiendo la extensión del Manu. En base a los datos que tenemos, vamos a hallar posteriormente la extensión del Manu, porque necesitamos hallar primero la Cordillera Azul, y la Cordillera Azul recién vamos a hallar en este primer paso. Muy buena pregunta. Entonces, primero resolveremos esta última parte. Lo haremos de la siguiente manera. Recordamos nuestro cuadro de datos. Aquí lo tenemos. Nos dice el Parque Nacional Huascarán, ¿cuánto mide? ¿Cuántas hectáreas? Tiene 340.000 hectáreas. Listo. Y el Cerro de Amotape tiene 151.767. Profesora, si lo dejamos de esa manera, está un poco desorganizado, de tal manera que no voy a poder realizar la suma. Efectivamente, por ello vamos a organizar nuestros datos en la tabla de valor posicional. Aquí lo tenemos. Lo organizamos entonces. ¿Cuánto decimos que tiene el Parque Nacional de Huascarán? Ubicamos. Unidad, decena, centena, unidad de millar, decena de millar y centena de millar. Ubicamos entonces 0 decenas, 0 centenas, 0 unidades de millar, 4 decenas de millar y las centenas de millar lo colocamos a este lado. ¿Cuántos? 3 centenas de millar. Listo, Huascarán ya lo tenemos. Ahora los cerros de Amotape. 7 unidades, 6 decenas, 7 centenas, 1 unidad de millar, 5 decenas de millar y 1 centena de millar. Ahora sí, lo puedo sumar y tendré el total de la cordillera, el total de hectáreas de la Cordillera Azul. Realiza esta pequeña suma. En realidad es una gran suma y colocamos aquí nuestro resultado. ¿Cuánto sería? Estamos restando, ¿verdad? Claro que no, estamos sumando porque nos está pidiendo el total. Entonces sumamos 7, 0 más 6, 6, 7 más 0, 7, 1, 4 más 5, 9, y 3 más 1, 4. Esa sería la cantidad de hectáreas de la Cordillera Azul. Colocamos la suma entonces. 491, que es 491.767
7. Listo. Ya tengo la cordillera azul. Y ahora sí ya podremos hallar la cantidad de hectáreas del Manu. ¿Y cómo desarrollaremos ello? Mediante el siguiente ejercicio. Pero antes de ello, vamos a reflexionar primero sobre los datos que hemos venido trabajando. Para ello vamos a completar los espacios en blanco. Lo harás de manera individual. Lee cada uno de los espacios en blanco y luego responde dichos espacios. Complétalos con el ejercicio que ya hemos desarrollado. Muy bien, ahora sí, vamos a desarrollar el siguiente ejercicio. Dice que la cordillera azul, ¿cuándo medía? ¿Recuerdas cuántas hectáreas? La cordillera azul mide 4.991. ¿Qué más? 767. Listo, que aquí debemos tener 491.767. Dice, sumado ese número más esta cantidad de hectáreas, ¿cuánto me debe dar? Todas las hectáreas del Manu. Entonces, ubicamos esos números en nuestra tabla de valor posicional. Primero ubicamos la medida en hectáreas de la cordillera. 7 unidades, 6 decenas, 7 centenas. ¿Me dictas, por favor? Una unidad de millar. ¿Qué más? 9 decenas de millar y las centenas de millar. ¿Cuántas? 4 centenas de millar. Gracias por ayudarme. Ahora, las hectáreas que le faltan a la cordillera azul para que logre ser el tamaño del Manu. 4 unidades, 0 decenas, 1 centena, 3 unidades de millar, 6 decenas de millar y 3 centenas de millar. ¿Y qué desarrollo? Una división, una multiplicación. Estamos realizando una suma. ¿Por qué? Porque toda la suma de la cordillera más esta cantidad de hectáreas nos dará la cantidad de hectáreas del Manu. Sumamos ahora entonces. 7 más 4, 11. Llevo una decena. 6 más 1, 7. 7 más 1, 8. 3 más 1, 4. 9 más 6, 15. Llevo una centena de millar. ¿Cuánto sería aquí, chicos? 8. Y ya tenemos la cantidad de hectáreas del Manu, que sería este resultado. Ahora sí, ya tenemos todos los datos completos y el problema ya estaría resuelto. Ya hemos resuelto todo nuestro problema. Y les pregunto, toda esta semana estamos trabajando sobre el cuidado de la vida animal y el equilibrio entre los seres humanos y el medio ambiente en ese sentido. Chicos, ustedes se han puesto a pensar, ¿qué pasaría si el Manu empieza a desaparecer o si los animales que se encuentran en ese espacio, en esa zona protegida, son vulnerados nuevamente? ¿Qué creen que podría ocurrir? Muy bien, algunas preguntas de reflexión referente a este tema vamos a responder a continuación, dado que es nuestro tema de la semana y es necesario conocer y comprender que nosotros interactuamos no solamente entre personas, sino convivimos con los animales, pero esa convivencia debe ser en base al respeto. ¿Ello qué quiere decir? Que yo respeto el hábitat del animal, yo respeto su comportamiento del animal dentro de su espacio al que éste corresponde. Es decir, no realizo las compras ilegales de estos animales como mascotas, por ejemplo. Entonces, en base a ello, vamos a hacer algunas reflexiones. El día de hoy hemos conocido un poco más sobre qué es el Manu y la cordillera azul. Tal vez tú conoces
otros parques nacionales o puedes desarrollar una investigación pequeña en el celular o en la computadora para que puedas conocer alguna más. En base a ello vamos a plantear algunas preguntas que vamos a desarrollar a continuación. Número 1. ¿Conoces algún parque nacional en el Perú? Número 2. ¿Qué función cumplen los parques nacionales en el Perú? Recuerda, el día lunes hemos visto que estos sirven y son muy importantes para la protección. Es un tip para que tú puedas completar y explicar esta idea. ¿Qué puede ocurrir si no se cuidan los parques nacionales y las áreas naturales protegidas? Chicos, ¿qué creen que puede pasar? También lo hemos ido viendo el día lunes y el día martes. Así que con toda la información que ya conoces hasta el momento, vamos respondiendo esas preguntas. Ahora es momento de compartir nuestros conocimientos del día de hoy en familia. Por ello, vas a grabar un video explicando el procedimiento que has realizado para resolver el problema y les vas a explicar a tu familia detalladamente. Y eso sería todo. Aquí te dejo la lista de actividades que debemos presentar para el día de hoy. Recuerda hacer un checklist de cada una de ellas antes de enviar tus trabajos. Es decir, si ya respondiste la pregunta de comprensión acerca del problema sobre la cantidad de especies, le das un check y dices ya lo he enviado, ya está completo esa tarea. Número 2. Completa los espacios en blanco con los datos del problema. Entonces le doy un check para poder completar y realizar esa actividad. Al finalizar, verifico que todo esté correcto. Lo mismo te recomiendo que hagas con todas las actividades que están aquí.